Le pas. Pas. Le faux pas. Le pas. Pa-pa-pa. Le pas. Le mot. Le mauve. Le mauvais pas. Pa-pa. Le papa, le papa, le mauvais papa, le mauve, le pa, papa, passe, papa, passe, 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 il passe, pa, il passe, du pape sur le pape, du pas, du passe, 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 passy, le, sur le, pas, le, passy. Pas si, pisser sur le pape, sur papa, sur la pipe du papa, du pape, pisser en masse. Passe, pas si, la passe, la basse, passe, pas si, la patio, basson, le bas, le pas, passion, le basson, et pas le basso, do, pas, do, passe, passion, do, ne passif, ne dominez pas vos passions passives, ne dominez pas vos passions, vos passions, ne, do, vos dominos d'or, c'est donc dommage, do, d'or, do, pas, pa, ne domine pas, passe, passion, vos pas, ne dominez pas vos passes, vos passions, vos pas, vos pas, dévorant, ne dominez pas vos rats, pas vos rats, ne do, dévorant, ne dominez pas vos rats, vos rats, rations, ne dominez pas vos passions, rations, vos, ne vos, ne dodo, minez vos nations, mimez do, minez, ne do, ne mis, pas vos rats, vos passionnantes rations de rats, de pas, pas, passe, passion, minez pas vos passions, vos rationnants ragoûts de rats, dévorez-les, dominez pas cet avant-goût de ragoût, de pas, de passe, de passi, graphie, graphifie, de fi, fifi, fena, fena, kiki, fena, kisti, coco, fena, kisti, cop, fifi, fofo, fifi, photo, dodo, dominez donc, photo, mimé, fifi, photo, mico, graphiez vos poux, ces poux chorégraphiques, fifi. De vos dégoûts, de vos dégâts, pas sa passion, passion de gars, coco qui sticoga, les dégâts pas, les pas, pas, passion, pas, passion, passion, passionné, né, il est né, de la né, de la néga, de la néga, de la négation, passion, cracher sur vos nations, de la neige, il est né, passionné, né, il est né, à la nage, à la rage, il est né, à la nécronage, il est né de l'année de la néga, négaba, néga, négation, passion, passionné, né, passionnel, je t'aime, je t'aime, je t'aime, je t'ai, je t'aime, passionnel, t'aime, je t'aime, je passion, j'aime, passionné, et aime, aimer, émerger, aimer, je j'aime, émer, émersion, passion, passionné, je t'aime, je t'aime, je t'aime. Passio, oh passio, passio, oh cracher sur les rations, ma grande, ma gras, ma grande, ma gras, ma terrible passion, passionné, je t'ai, je terri, terrible passion, je t'aime, je t'aime, je aime, je t'aime, passionnême, t'aime, je t'aime, passionnément aimante, je t'aime, passionné, je t'aime, passion, passionnément, je t'aime, passion, passionnément. De chaos. C'est avec une élégance.
conscience particulière que je porte sur mes épaules, cette tête de suicidé qui promet d'un endroit à l'autre un sourire infâme, empoisonnant dans un rayon de plusieurs kilomètres la respiration des êtres et des choses. Vu de l'extérieur, on dirait quelqu'un qui tombe sous une rafale de mitraillettes. Ma démarche incertaine rappelle celle du condamné à mort, du rat des champs, de l'oiseau blessé. Comme le funambule suspendu à son ombrelle, je m'accroche à mon propre déséquilibre. Je connais par cœur ces chemins inconnus, je peux les parcourir. Savoir d'avance si l'on doit nager, voler, marcher ou brûler. En inventant le cinquième élément, le sixième, je suis obligé de réviser mes tics, mes habitudes, mes certitudes. Car vouloir passer d'une vie aquatique à une vie terrestre sans changer la destination de son appareil respiratoire, c'est la mort. La quatrième dimension. Cinquième, sixième, septième, huitième, neuvième. Le cinquième élément, sixième, septième, huitième, neuvième, dixième, onzième. Le troisième sexe, quatrième, cinquième, sixième, septième. Projette une ombre, une pénombre, un fossé, un lac paisible, une betterave. Je suis vraiment méconnaissable. J'embrasse une femme sur la bouche sans qu'elle sache si elle a été empoisonnée, enfermée 1000 ans dans une tour ou si elle s'est endormie la tête sur la table. Tout doit être réinventé. Il n'y a plus rien au monde. Même pas les choses dont on ne peut pas se passer, dont il semble que dépend notre existence. Même pas l'aimer, cette suprême certitude. Ni sa chevelure, ni son sang que nous répandons avec tant de volupté, ni l'émotion que déclenche son sourire énigmatique chaque après-midi à 4 heures. Ce chiffre préétabli suffirait à mettre en doute nos étreintes ultérieures. Tout, absolument toute initiative humaine a ce caractère réducteur et prémédité du chiffre 4. Même certaines rencontres fortuites, les grandes amours, les grandes, les subites crises de conscience. Je vois le sang traceux de l'homme, plein de montres, de registres, d'amours toutes faites, de complexes fatales, de limites. Avec un dégoût que je finis par ignorer, je me meus parmi ces figures toutes faites, connues à l'infini. Hommes et femmes, chiens, écoles et montagnes, peur et joie médiocre, révolues. Depuis quelques milliers d'années, on propage comme une épidémie obscurantiste l'homme axiomatique. Édit. L'homme du complexe de castration et du traumatisme natal sur lequel s'appuient les amours, les professions, les cravates et les sacs à main, les progrès, les arts, les églises,
Je déteste cet enfant naturel d'Œdipe. Je hais et refuse sa biologie fixe. Et si l'homme est ainsi parce qu'il naît, alors il ne me reste plus qu'à refuser la naissance. Je refuse tout axiome, même s'il a pour lui l'apparence d'une certitude. À supporter comme une malédiction cette psychologie rudimentaire déterminée par la naissance, nous ne découvrirons jamais la possibilité de paraître au monde hors du traumatisme natal. L'humanité œdipienne mérite son sort. Son sort. C'est parce que je ne suis pas encore détaché du ventre maternel et de ses sublimes horizons que je parais ivre, somnolent et toujours ailleurs. C'est pour cela que mes gestes semblent interrompus, mes paroles sans suite, mes mouvements trop lents ou trop rapides, contradictoires, monstrueux, adorables. C'est pour cela que dans la rue, rien, pas même le spectacle infamant d'un curé ou d'une statue, ne mérite davantage que de croiser un enfant. Toi, je frappe tout de ça! Si je passe mon chemin, c'est que le tuer serait un geste déjà fait et trop vague. Je préfère être parmi les gens comme un danger en suspens, plutôt qu'un assassin. Comme un provocateur de longue agonie. Et tout se réinvente.
couper la chevelure de l'aimé avec l'idée subconsciente et dégradante de l'embrasser ensuite sur la bouche, de passer des préliminaires à la possession, de la possession à l'état de pétante et de celui-ci à une nouvelle excitation résume toute la technique limitative de ce cliché congénital qu'est l'existence de l'homme. Si en exécutant cet acte simple, humer la chevelure de l'aimé, on ne risque pas sa vie, on n'engage pas le destin du dernier atome de son sang et de l'astre le plus lointain, si dans ce fragment de seconde où l'on exécute n'importe quoi sur le corps de l'aimé ne se résolvent pas dans leur totalité nos interrogations, nos inquiétudes et nos aspirations les plus contradictoires, alors l'amour est en effet, ainsi que le disent les porcs, une opération digestive de propagation de l'espèce. Se donne rendez-vous comme dans un bain cosmique, mon destin est celui de l'univers tout entier. Si j'avance ma main vers le sein de l'aimé, je ne suis pas étonné de le voir soudain couvert de fleurs, ou que tout à coup on m'apporte une lettre cachetée sous mille enveloppes. Dans ces régions inexplorées que nous offre continuellement l'aimé, le miroir, le rideau, la chaise, j'efface avec volupté l'œil qui a déjà vu, les lèvres qui ont déjà embrassé et le cerveau qui a déjà pensé, tels des allumettes qui ne servent qu'une seule fois. Tout doit être réinventé. Devant le corps de l'aimé couvert de cicatrices, seule une pensée oedipienne est tentée de l'enfermer dans une formule sadomasochiste. Seule une pensée déjà pensée se contente d'une étiquette, d'une statistique. J'aime certains couteaux sur lesquels l'emblème du fabricant ressuscite dans l'humour les vieilles inscriptions médiévales. J'aime promener un couteau sur le corps de l'aimé, certains après-midi trop chauds, où j'ai l'air plus doux, inoffensif et tendre. Son corps tressaille soudain, comme il le fait toujours lorsqu'il me reçoit entre ses lèvres, comme dans une lare. Comme si j'avais laissé traîner ma main dans l'eau pendant une promenade en barque, sa peau s'ouvre de chaque côté du couteau, laissant glisser dans sa chair cette promenade onirique de sang que j'embrasse sur la bouche. Je vois d'ici le cerveau satisfait de l'homme qui me dénonce à la psychologie comme vampire. Je vois d'ici, dans d'autres après-midi, quand mon amour est une flamme égarée par sa propre obscurité, poursuivie par sa propre inquiétude, se lançant à lui-même des pièges souples et déroutants, des questions et des réponses simultanées, de longs corridors, des escaliers tournant à l'infini, des chambres murées dans lesquelles je me suis tant de fois suicidé, une végétation sauvage, un fleuve. Je vois d'ici les circonvolutions simplificatrices, orgueilleuses et cyniques qui découvrent en moi un narcisse, encore un narcisse, encore un fétichiste, ou scatophage, ou nécrophile, ou somnambule, ou sadique, encore un sadique, avec une volupté
vérité secrète et inégalable qui rappelle l'existence travestie du conspirateur et du magicien, je prends la liberté de torturer l'aimé, de meurtrir ses chairs et de la tuer sans être sadique. Je suis sadique exactement dans la mesure où l'on peut dire qu'il l'a tué parce qu'il avait un couteau sur lui. J'ai sur moi une psychologie sadique qui peut me surprendre en train de violenter une femme. Mais à cet acte auquel participe tout mon être ne participe pas à toutes les virtualités de mon être. Aucun acte ne peut dire son dernier mot. Mais dans n'importe lequel, même dans l'acte le plus élémentaire, je risque ma vie. J'aime cette paisible soirée d'été où je regarde par la fenêtre le firmament. Alors que mes yeux se laissent attirer par une seule étoile, j'ignore pourquoi je la fixe avec tant de fidélité. Mes mains fébriles, minces, déroutantes, de vraies mains d'assassin, pèlent une pomme comme si elles écorchaient une femme. Le sexe en érection, une sueur froide sur tout le corps, respirant de plus en plus vite, je mords le fruit tout en regardant par la fenêtre l'astre lointain avec une candeur de démon. Je ne sais pas pourquoi je pense maintenant aux deux sadiques de la végétation, Guillaume Tell et Newton. Mais si la loi de la gravitation peut être déduite de la pomme légendaire de Newton et l'accélération des mobiles de la flèche de Tell, alors mon amour peut être lui aussi qualifié de sadique comme toute simplification mythique et légendaire. J'aime cet aimé inventé, cette projection paradisiaque de mon cerveau infernal dont je nourris mon démon. Je projette à l'infini sur sa chair angélique les convulsions, les poisons, la colère, mais surtout ma grande, ma terrible passion pour le sacrilège. Cette passion illimitée pour le sacrilège maintient à la température de la négation, à la température de la négation, de la négation, toute ma haine s'endorme pour absolument tout ce qui existe, parce que tout ce qui existe contient dans ces virtualités souterraines un tombeau que nous devons profaner, et parce que nous-mêmes, à cet instant, nous avons la tendance cadavérique de nous accepter, de nous axiomatiser. J'aime cette femme qui, de ses veines si précieuses, me prépare tous les matins un bain chaud de sang. Après cette toilette élémentaire de mon démon, je ne reconnais plus rien, même pas mon propre sang. Avec le désir d'entretenir l'idée religieuse et son déploiement.
L'existence du banquier et du poète a cessé d'être contradictoire. Et d'autant plus douteuse m'apparaît l'idée de passer du côté du poète. Dans ce monde d'antinomie simultanée, dominante et tyrannique que j'entretiens autour de moi, le poète le plus illuminé me semble une excroissance tout aussi purulente que le banquier cupide. La vie diurne et nocturne, le rêve et la veille de l'homme étant irréconciliables parce que déjà conciliés dans cette promiscuité éternelle où vivent nos éternels petits désirs, nos gentilles idées subversives, nos modestes rêves incestueux, immoraux, nos éternels rêves immoraux et les obstacles stupides et arrogants du monde extérieur, ridiculement éternisés et qui font s'accorder assez bien cette vie étouffée et inutilement dissipée avec le rêve dérisoire qui la double et sur lequel s'appuie en permanence l'homme édipien, cet horrible cercle vicieux projeté sur toute existence. La femme non née, que seule la fureur sans bornes contre l'immobilité éternelle de l'homme a arrachée à la grande révolution sidérale, échappe à ce cercle vicieux, limitatif et suffocant que nous tend comme un piège perfide la biologie crispée de l'homme. Cette biologie qui oscille encore entre le normal et l'anormal et dont la solution dialectique ne changera rien à la précarité de l'existence. C'est parce que je repousse la précarité de l'existence sous tous ses aspects que je vois la libération de l'homme intimement liée à la simultanéité des solutions. Les sauts de l'homme à l'intérieur de son propre destin doivent résoudre d'un coup toutes les revendications de l'instant. Dans cette correspondance simultanée de nos aspirations révolutionnaires les plus variées, parmi lesquelles il faut compter la manière de se coiffer, d'embrasser, de regarder, personne ne me persuadera qu'après le premier assassinat, on regarde de la même façon les yeux de cette femme qui traverse la rue. Dans ce souci maniaque de ne laisser aucun désir en suspens, de nous résoudre totalement, à chaque instant, à être de plus en plus dédaigneux, cruels, irréconciliables, est contenue la garantie que la liberté, une fois atteinte, ne nous sera jamais reprise. Laisser de côté la précarité de l'homme, sa biologie rudimentaire, réactionnaire, funèbre, dans l'espoir vague et progressiste qu'elle sera résolue demain, quand je sais que demain tarde à venir, justement parce qu'on nous interdit à l'aide du bon sens, de la modestie et du rationalisme, toute tendance à nous dépasser et à briser nos propres limites. Parce que j'ai osé pousser ces limites oppressantes qui s'opposent à la libération intégrale de l'homme. Au moment où mes semblables apparences sont plus soucis lamentablement de des idées abstraites comme le beau, la justice et l'honneur, je m'en rêve seul. Seul, au milieu d'un vaste cimetière, sans savoir si à toucher c'est un arbre. La dissolution de ce monde, et que ce voyageur solitaire qui promène une mélancolie profanatrice et furieuse dans les allées paisibles du cimetière n'est qu'un amoureux.
un amoureux monstrueux, amoureux d'une amoureuse monstrueuse, non naturelle, non humaine, non née, amoureux de cette étrangère au cimetière natal d'où partent tous les clichés de l'amour. Car la naissance seule rend nécessaire sa réplique, la mort. Car avec la naissance seule, l'homme prépare sa place au cimetière. Et la pierre tombale qu'il porte en permanence sur la poitrine limite le nombre de ses mouvements. Sur cette pierre tombale que nous sommes habitués à porter sur la poitrine comme une nécessité, le poumon captif de l'homme étouffe, se répète. Ce paralytique fatal aimera fatalement dans n'importe quoi une seule femme, celle que tout le monde aime, la mère. De même qu'enfermé à vie dans une tour avec une femme, on l'aime fatalement. Fatalement fleurissent les arbres et la laideur humaine. Fatalement les hommes se marient, vivent en concubinage et exécutent quelques centaines de mouvements sensuels et sentimentaux qui marquent leurs limites. Et même la soi-disant psychopathie sexuelle qui introduit dans ce monde en kiloré une certaine variété. Même cette réconfortante négation que sont la folie sexuelle et le vice me semble insuffisante, bien que, grâce à elle seule, je puisse encore regarder l'homme en face avec une certaine indulgence. Ces quelques centaines de tics qui font que les hommes se ressemblent entre eux comme deux gouttes de sueur contiennent les germes de leur décomposition dans l'image maternelle. Et les petites complications apportées par l'autre personnage sinistre qu'est le père ne font que monotoniser et en les dire encore plus le paysage de cette espèce condamnée. Et jamais je ne cesserai de vous demander comment on peut supporter ce destin de galérien. Ce fait que le nombre de désespérés, de suicidés et d'assassins soit si petit. Amoureux de cet aimé seulement après avoir refusé la condition axiomatique de l'existence, en dénonçant les auteurs de mes jours de la même manière que j'ai tué le Créateur, je me donne la liberté de ne pas aimer une image toute faite par le Créateur et de poursuivre l'apparition au monde de cet aimé de la même façon que je regarderais stupéfait une planète lointaine surgir du chaos. D'assister à l'attraction et à la répulsion qu'exercent entre elles les différentes parties de son corps, toujours surprenant. À la dissociation, à la cristallisation, au refroidissement et à la combustion simultanée de cette nébuleuse adorée qu'elle m'a bien aimée. En perpétuel devenir. En sublime négation de son être toujours inventé, en me réveillant chaque matin avec une nouvelle image de l'amour. Car dans cet aimé toujours inventé se donnent rendez-vous tous les fragments vivants trouvés sous les ruines biologiques de l'humanité disparue. Fragments de corps, d'aspiration, de fossiles de l'amour. Et non pas un corps entier de femmes dans lequel sont enfermés ensemble dans une désolante promiscuité de petites vertus doublées de petits vices, le chaud et le froid,
les soucis et les exaltations, les larmes et les joies. Ces femmes, ces corps de femmes qui se donnent rendez-vous dans ma bien-aimée et abandonnent derrière la porte comme une dépouille inutile tout le connu, leurs idées préconçues sur l'amour, ce qu'elles s'attendaient à trouver dans ma chambre en découvrant le souffle coupé et avec l'étonnement qu'on éprouve à voir dans le miroir un étranger éblouissant, inégalable, dans lequel on ne tarde pas à se reconnaître pour se perdre à nouveau, la fluidité du sang au fond de leur être, enfouie sous la poussière de tant de siècles d'attente, sous l'épaisse couche moisie de l'habitude ancestrale et fatale de tendre avec nostalgie vers le ventre maternel, quand ce ventre pourrait être accessible dans son actualité quotidienne, courante et totale. Diamants, bouches, paupières, chevelures et voiles, en perdant une partie de leur individualité fixe, en renonçant à la vieille, à la funeste formule de l'aimer qui se veut aimer telle qu'elle est, même si ce qu'on aime en elle l'éloigne d'elle-même, gagnent en échange la liberté de sortir des limites néfastes du complexe initial qui les font chercher en moi le même personnage lugubre aux mille masques qu'est le père. Ma soif monstrueuse d'un amour monstrueux ont enfin la liberté de chercher et de trouver hors d'eux-mêmes le merveilleux du fond de leur être. Et rien ne me fera croire que l'amour peut être autre chose qu'une entrée mortelle dans le merveilleux. Dans ces dangers lascifs, dans ces souterrains aphrodisiaques, chaotiques, où le jamais rencontré et le jamais vu ont le caractère d'une surprise continue. De l'existence, le point limite à partir duquel la vie commence à valoir la peine d'être vécue. Car ce point limite de l'existence contient dans ses avertissements secrets le dépassement de la condition humaine sous tous ses aspects oppressants. La solution du grand drame d'Hypien qui nous déchire, nous étouffe et nous emmure vivants dans notre propre tombeau. Dans un effort titanesque, rampent vers leurs conditions initiales qu'ils ne sauraient atteindre. Pendant qu'à la surface de la Terre, on mime avec des gestes stéréotypés, sublimés ou directs, sensuels, sentimentaux, culturels, guerriers, religieux, la scène initiale dont le plaisir incendiaire a laissé dans la mémoire une brûlure qui ne cicatrisera jamais, pendant que l'homme paye de son sang les conséquences de son amnésie incomplète, dans ma réalité dialectique se rétablit de soi-même la liaison initiale de l'eau et du feu.
chair et de l'ectoplasme, de la vie et de la mort, de l'amour. À certaines heures du jour et de la nuit, comme attiré par une divinité phallique en qui se rencontrent pour ne plus jamais se séparer l'amour et la magie, des femmes inconnues paraissent dans ma vie, méconnaissables à leurs propres yeux, un masque de velours noir sur le visage. Elles accomplissent le rituel de l'amour, avec des gestes qui peuvent rappeler n'importe quoi, même une condamnation à mort, ou un évanouissement au fond de l'eau, ou la destruction d'un papyrus précieux. Mais en aucun cas, l'exercice élémentaire dont l'homme s'acquitte avec la même facilité dans les bordels, dans les églises et dans ces dégradants drames passionnels. Tels les personnages mythiques de l'amour d'une espèce qui s'avance sous mes yeux, ces femmes font des gestes dont la signification immédiate ou ultérieure leur échappe, mais dont la résonance démoniaque les remplit de volupté. Ces femmes signent avec moi le pacte de sang. Le sang de leur signature, je l'extrais au hasard du rêve, de la hanche, du doigt ou de la tempe. Ce n'est qu'après leur avoir pris ces quelques gouttes de sang par lesquelles elles se donnent à moi comme un démon. Ce n'est qu'au moment où elles ne s'appartiennent plus qu'elles commencent à se retrouver et à se laisser enchanter et ensorceler par leur murmure intérieur. Elles rassemblent leur destin, leurs ombres et leur chair, et en se complétant l'une l'autre, on dirait qu'elles deviennent encore plus éblouissantes sous leur manteau déchiré. Alors seulement, elles ont le sentiment exaltant d'être uniques, préférées, irremplaçables. Ce qui n'aurait jamais pu leur arriver dans ces exercices amoureux où un homme et une femme se cramponnent l'un à l'autre pour réfléchir mutuellement le néant. Ces femmes évadées que les apparences, la rue et les coutumes tentent de dénoncer comme les folles du village font surgir à l'infini sur l'écran de mon cœur les mêmes fastueuses, inventées et inventables à laquelle je lis ma vie. Autant d'allusions vagues et lointaines, autant de courants favoris.